Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima lafkhoer nae, yuqma lafkhoer nae, Miqyaer dawqkawq yawmuiq juif taq yawq. Sharnoeq nya larni, tsawrganr myaqlarni, Miqyaer dawqkawq aqdui-anr panmaeq taq-eu mae. Arsaq saq-eu aqyawf paelar shawr nga-aer, mirkhanq pyav-eu aqyawf paelar shawr nga-aer, tiqmeuq sar tiqmeuq guirdeuv deuv cae hawr, maqpyeuf haw-eu miqluf taef ircuf huiq-eu, hawmaeq dzanq hawr nargawr deuq myaqlar shawr nga-aer, jaqmyawf myawf muir-eu tsawrhaq deuq myaqlar shawr nga-aer, yawbui bui-aer maqjawr nar, Aqkaqzaq deuq-or, arsaq saq ngae noeqtmq jeq byov-ir-eu mae. Nuima lafkhoer nae, yuqma lafkhoer nae, Miqyaer dawqkawq yawmuiq-aer juif taq yawq. Sharnoeq nya larni, tsawrganr myaqlarni, Miqyaer dawqkawq aqdui-anr panmaeq taq-eu mae. Arsaq saq-eu aqyawf paelar shawr nga-aer, mirkhanq pyav-eu aqyawf paelar shawr nga-aer, tiqmeuq sar tiqmeuq guirdeuv deuv cae hawr, maqpyeuf haw-eu miqluf taef ircuf huiq-eu, hawmaeq dzanq hawr nargawr deuq myaqlar shawr nga-aer, jaqmyawf myawf-awr muir-eu tsawrhaq deuq myaqlar shawr nga-aer, yawbui bui-aer maqjawr nar, Aqkaqzaq deuq-or, arsaq saq ngae noeqtmq jeq byov-ir-eu mae. Ngar Yeqsur Kali ma laer aer-awr, janrziq taq-eu nuima pyav-ir paq-aer, paqkuv-anr nyaef-anr khaeq-eu khav-eu khoernar, nuibanq dawqtaq oe-ir-awr, arsaq saq-eu aqyawf keuvlar-eu mae. Arsaq saq-eu aqyawf keuvlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pov-eu garkawv mae. Aqdui Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjox-aer yapov ta. Ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer-aq, aqsurghaq pyeuf-eu nga laer jeqhuq povduq-awq. Yaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq taqpyeuf-eu. Sanqpaq Yeqsur nuima aqjox-aer tsaq nga laer siqnya-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Miqyaer aqsurghaq-a laer taqngaer. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr maqaer, kharjawr kharjav-eu khardaef-eu jeq-anr bae-euq Miqyaer mae. Bosav-eu Miqyaer mae. Bibuq-ir-eu Miqyaer mae. Mirtsaq tanqkhawr hawr-eu mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf-anr bae-euq Yawsanr Miqyaer-aq, mqsanr sanqpaq mirsanr sanqma pyeuf-awr, tsawrhaqzaq-euq aqlaf nae tsovtaq-euq uqduq tanqnymr-anr ur-eu maqngeur-a. Aqdui tsawrhaqzaq-euq aqlaf nae ngaeqghae bosav-awr mrcu naeq-eu jeq-anr aqyawf maqloq-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr daef-eu jeq, saf ghawrnya-eu jeq hawr-eu yawqjeq navluf bif-eu ghaq aqyawf mae. Tsawrhaq tiq ghaq or nae mirkhanq tsawrjeuq dawqtawvluf-anr aqyawf baetaq-eu jeq pyeuf-awr, mirtsaq tanqkhawr-anr bijawr byan taq-euq mae. Aqyawfmaf yawdaef yadaef-eu aryamq khawr-eu jawrduq jawryar-anr ardanq bae ngae nae laeqhmq taq-awr, toftsaq jivtsaq jir taq-euq mae. Miqyaer-anr lafsawv sawv sawv-aer pov nar, sawv yaq-awr povmawr nyani khoerlof-aer baetaq naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoerlof-aer aer-eu khawf, Miqyaer-aq, aqdui yawqghaq navluf naeq-aer garmanr kaq-eu maqngeur-a. Aqdui aqyawf-euq lafkhoer daefluf jawrluf luvluf lavluf-eu ma laer aqcawq nae aertaq-euq jav-eu lof-aer mae. Dawqcar bof-eu nawmaf-euq tsawrhaq deuq khawf, tiqcanr na ngamaf khawf aqyawf-euq zaq ma laer aertaq-euq gar dur-eu mae. Aqdui-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-euq zaqsiq tsawrganr nae noeqdov-awr, shuir pyur nae taev-awr janrtaq-euq mawrkawr khaqlo nae janrtaq-euq mawrkawr heudeuq-anr dur taef-a laer aqdui noeq-eu maqtsaq-a. Arhu tsawrhaq deuq-aq, aqyawf-anr maqsiq nya ngae, mrjeur sarjeur yaf-eu deuq-anr Miqyaer iqbax maqtaq-a. Aerkhawf, nymq-mr povjawr-aq, yawqgar navluf jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf, iqbax noeqpov-eu gharduq Miqyaer dawq biftaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nae tserdov-euq tsawrhaq-anr ghoe-awr, mirtsaq heu dawqtawvluf-anr yawtsaq yawdawr jeq nae yarkhaq dar-eu gharduq, Miqyaer nae toftaq-euq arnan tiqnan jav mae. Tsawrhaq khoerghaq-anr shir-euq gar nae parbi ghofdaef lar-euq lafkhoer, aqyawf nae khoerlof-aer laeqhmq taq-euq jav-eu garkawv, tsawrhaq dawqtawvluf-anr bisiq duq-eu mae. Miqyaer-aq, smr ghaq tiq ghaq pyeuf-eu Miqyaer mae. Miqyaer smr ghaq tiq ghaq pyeuf-eu laer aer-eu-aq, heulof-aer mae. Aqda Miqyaer, Zaqyo Miqyaer, Yawsanr Miqyaer, smr ghaq khawf tiq ghaq taef mae. Yawqjeq navluf siqnya-eu Miqyaer mae. Irsaqyar yawhuiq 40 yawnyir 15, yawhuiq 40 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, Miqyaer maeqshi mirtsaq tsawrjeuq dawqtawvluf ircuf tiqjav lov ni taef mae laer aer-eu mae. Garmanr kaq gar jav-eu irjawrlanr khoerdeuq khawf, khaqlaer lof-aer pyar sawv ni ghae-eu mae. Mirtsa haw ka lef ngae, tsawrhaqzaq arkhov huini taef-aer mawr-eu mqtav gordui dui gar jav-eu dzoeqdzaq nuirmanq-anr nuir-eu ghaq, mirtsaq tanqkhawr-anr bae-euq mae. Lawkaq taw taq-euq lof-aer mq-anr aqyawf gheu taw-awr, saqpar saeqghawv taw-euq lof-aer mq-anr aqyawf gheu taw-awr, saqpar saeqghawv lof-aer sheuqjoe-euq mae. Nawr maqsiq nya teq lor. Nawr maqya gaq haw-aq lor. Sanqpaq Miqyaer-aq, mqmaq maqbyav yarzir Sanqpaq Miqyaer pyeuf-awr, mir dawqtawvluf-anr bae-euq mae. Aqyawf ghaqdoer doer-awr ghaq baq-eu maqbaw-a. Aqyawf-euq nuinoeq tiq ghaq-iq maqsiq duq nya-a. Ghaqdoer doer-awr ghaq baq luf-eu tsawrhaq-anr aqyawf ghaq biflanq naeq nya-eu mae. Arkhof yawqnanq deuq khawf, ghaq baq lar-eu baw-awr, yaqguq deuq coq-ir nya-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq-aq, ghaq yawshuif par-anr lar-eu mae. Khaqdzer yaw-eu lof-aer aqyawfmaf turlar-awr, caevcoeq coeq ngae, ghaqdoer maqdoer ler-aer, garma can ngae, ghaq teq-ir-eu maqbaw-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer mae. Jaceuq-eu sanqbof 139, yawnyir 1 khawr-eu 24, 139, yawnyir 1 khawr-eu 24 lafkhoer, sanqpaq Daqbir heulof-aer aertaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ngaq-anr pyaev tser duq-awr, ngaq-anr siqduq-eu mae. Ngar kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf-anr nawr siqnya mawrnya jir-eu mae. Garmanr kaq gar jawr khawf, ngaq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf nawr siqnya mae. Ngar gar mr-eu maqaer, ghaqnaq naq-eu maqaer, nawr mawrluf mae. Ngar kharluv kharlav-eu jeq dawqtawvluf nawr siqnya jir mae. Ngar dawq maqngaeq dov minav-aer, kharngaeq khartmr mawf-eu jeq dawqtawvluf nawr siqjir taq-euq mae. Ngaq-euq tiqjawq yawqpyawq navluf nawr jawr-awr, nawq-euq baoq ngaq-anr hawpir-eu mae. Nawr ngaq-euq garkawv siqnya-eu nafdui dui-awr, ngar maqnoeqkeuv coer gar keuvni siqnya-eu mae. Nawq-anr buq-ir ni ngar aqgar caev nmr. Nawr maqbi mawrni aqgeu paw caev yaf nya nmr. Mq-anr ngar caevdav khawf, nawr khoergar jawr taef-a. Ngar shir-eu mir-eu khanq-anr yuf-ir khawf, nawr khoergar jawr taef-a. Ngar nanrma dovkhaeq yawdzeur byov ghae-eu maqaer, nanrma gakhaeq paw kaqdui dui gar ir-eu maqaer, ngaq-anr sheuqghae-eu gharduq nawr khoergar jawr taef-a. Ngaq-anr ngaeqghae-eu gharduq nawr khoergar jawr taef-a. Yanrcuini ghae-eu jeq ngaq-anr daeqkaq le-awq laer ngar aer-awr, ngaq-euq dawqpae bya-eu yawshaef-anr uqcif lof-aer bi yanr-ir nya lawhawr khawf, nawq-euq gharduq yanyanr maqbaw-aer uqcif khawf, nanrghanr lof-aer bya-eu mae. Nawq-euq maeqshi yawyanr khawr-eu yawbya tiqkawv mae. Ngaq-euq ghawrmawr keuka dawqtawvluf nawq nae bae-awr, ngaqma-euq uqma lafkhoer ghovtsof naeqlaf-eu mae. Nawq-anr guv paq-aer ghae-eu mirnae, nawq-anr ngar jaceuq-eu ma. Nawq nae kharmr-eu jeq yanqdui dui ler paq-aer ghae-awr, nuima lafkhoer maqngaer le coer nya. Ngaq-euq shaqyoeq saqlaq bymq dovlar-awr, ngaqma-euq uqma lafkhoer yawmuiq-aer tsofdawq ler-awr, ciqcurni huiqlar ghanrlar luf ngae, ngar khoergar ur-eu nawr siqnya mae. Ngar maqdaef dovle minav-aer nae, nawr ngaq-anr siqnya mae. Nawr arnan aryamq-anr maqbae minav-aer nae, ngar armyan nan yadaef-eu garkawv nawr nawq-euq sanqbof lafkhoer bofanr taq ghaq-euq mae. Miqyaer-or, nawq-euq nuinoeq povmawr-eu gharduq ngar arnavni yashaq-eu nga. Nawq-euq nuinoeq arnavni byan-eu kuf-eu nga. Ngar nawq-euq nuinoeq-anr guihaw nar, karshuif myav maqtser myaq gar yamawr taef-a. Ngar uqnoeq noeqlar khawf, nawq naeq-aer jawrluf nya siq laer, sanqpaq Daqbir aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, yawqgar navluf jawr-awr, yawqjeq navluf-anr janrnya-eu Miqyaer mae. Miqyaer aqdui-anr aqyawf nuima tsaq-eu jeq-anr bisiq nya mawf-eu mae. Teumirnae, dawrga maqpar gani Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr bimr mawf-eu jeq-anr siqnya-awq. Geur-eu mirnae maqngeur, gaq-eu mirnae mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr noeqpaq-aer tsawrhaqzaq aqjeq-a. Aqdui tsawrhaqzaq aqcawq nae noeqjae taq-euq tsawrhaq laer maqghoe-euq tsawrhaq khoerdeuq lof-aer aqdui pyeufluf-eu khawf, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr gaq-awr khanr khof naeqlaf-euq mae. Aqdui geur-eu tsawrhaq mirnae maqngeur-a. Maqgeur-eu tsawrhaq tsawrteq pyeuf-eu khawf, gaq-eu mirnae gaqnaeq laf-eu mae. Aqdui tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq nymrjir-anr hawkhof hawsher, yawqha-euq aqli aqbur, yawdaef daef-eu aqda aqma buqtov-anr maqlarni, arnavni daeflaeq taq-awr, daefcawv taq-awr khaqyeu yaq pyeuf khawf, aqda aqma-euq nuigaq khoergar maqhaw ni gaq-eu mae. Gaq-eu laer aer-eu tiqjeq-aq, diq ngae maqshir, puiv ngae maqjav-a. Aqjox lof-aer pyeuf-eu khawf, yawqha-euq shiqshaq-anr nae daefle-euq mirnae gaq mir-a laer aer-eu taefmae. Aqdui teunavni gaq-eu siqnya nar, Miqyaer ngar dzaeq arnavni par siqnya dzaeq-eu. Aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer-euq maeqshi daeflaeq taq-eu-aq, Miqyaer nae bae-euq tsawrhaq laer tiqpawf-iq Miqyaer-anr maqgeur ni daefteq taq-awr, daeflaeq daefcawv taq-awr, yadzae taq-euq arpaf pafku lof-aer tsawrhaqzaq pyeuf-ir taq-euq khawf, gaq-eu jeq huiq-eu baqdanae Miqyaer aqdui-anr gaqnaeq laf-eu mae. Miqyaer-anr geur-eu mirnae Miqyaer aqdui-anr gaqnaeq laf-eu maqngeur-a. Gaq-eu jeq huiq-eu mirnae Miqyaer gaqnaeq laf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq lafkhoer daef-eu jeq anr-eu heu-aq, Miqyaer aqyawf-euq lafkhoer anr-eu daef-eu jeq aqdui-anr baw-anr naeqlaf-awr bidaef naeqlaf-euq mirnae, Miqyaer-euq daef-eu jeq aqdui-euq lafkhoer anr-eu mirnae Miqyaer gaq-eu mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16, yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer-eu, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-eu baqdanae, aqyawf-euq zaqyo Yeqsur tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, aqdui-euq gharduq bifnaeq lef-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-anr khageuf-awr jan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya mae. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar nyani, zanrdawq khofdawq uqmov daefluf-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof-eu laer daefle-euq mae. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu garkawv bisiq bimawr-eu gharduq, aqdui-anr ngaqda-or, aqda-or laer bigur laf-eu ghaq, aqyawf-euq zaqyo-euq yawsanr aqdui-euq nuima lafkhoer Miqyaer nae bijawr le-euq mae. Teumirnae, aqdui aqyawf-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, zaqkhav maqpar ngeur-eu mae. Aqyawf-euq zaq pyeuf-awr, jeqbir khawf of-eu tsawrhaq mae. Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 13, yawhuiq 16 yawnyir 13 lafkhoer-eu, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr garkawv panmaeq le-eu laer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer oe ngae, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr siqnya larni, aqyawf sheuqmaeq naeqlaf taef-a laer, Yeqsur zaqlanr deuq naeq-aer jawr ngae aernaeq taq yaf-euq mae. Yeqsur aer-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, aqyawf-euq nuinoeq nuilov maqngaeq maqtmr-a. Miqyaer nae kharaer naeq-eu deuq taef-aer aqyawf ngaeq-awr tmr-awr, maeqhu paw pyeuflar-eu laer ghae-eu garkawv aqyawf aer maeqnaeq laf taef-a laer aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjox-aer daef-eu aqgar jawr-awr aqjeq mr-eu laer heu nyiq jeq-anr Miqyaer nuima aqjox-aer tsaq nga laer pov-awr daef ghae-eu lafkhoer mr ghae-awq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq, Kalizaq-euq dawqpaeq mae. Heu-aq, Sanqpaq Yeqsur nae panmaeq naeqlaf-eu mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, mqmaq maqbyav zarzir daefni yaya-eu yawduq yawcir baw-eu mae. Yeqsur aer-eu, Miqyaer nuima tsaqni mr-eu daef-eu tsawrhaq deuq taef-aer yanya mae laer aer-eu mae. Tov-aer mar-iq, Miqyaer nuima tsaq-eu tsawrhaq deuq-aq, aqjox-aer ghae-eu deuq-a. Jarlif lafkhoer maeqtaq aertaq-euq lof-aer cantae-awr daefcaw mrcaw-eu tsawrhaq, mrpaq-aer ghae-eu gardeuq-anr mr-eu, maqmr paq-aer ghae-eu gardeuq-anr maqmr-eu, nuima shawrjaev ni ghae-eu lafkhoer Miqyaer-anr gaq-awr sarjax yif-eu lafkhoer daef-eu tsawrhaq deuq mae. Jarlif maeq-eu lof-aer cantae-eu lafkhoer, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya dzaeqlar-awr daefcaw mrcaw-eu tsawrhaq deuq mae. Teulof-aer daef-eu lafkhoer daefcaw mrcaw-eu tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq-aq, Miqyaer jawrgar keuvler-eu mae. Tiqjeq-iq daeqkaq taq-eu jeq maqjav ni dawrcoeni lekeuv nya-eu mae. Aerkhawf, iqbax anr-awr, iqbax nae daeqkaq taq-eu jeq jav nar, guiqlanq shardawq Miqyaer jawrgar aqjox-aer lekeuv nya nmr. Mqdmr jav kaq taq-euq mirnae, nanrma-anr mawrmawf khawf maqmawr nya-eu lof-aer durni, aqdui khoertav iqbax nae bijav kaq taq nar, guiqlanq shardawq aqjox-aer Miqyaer jawrgar lekeuv nya ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daeqkaq taq-eu jeq maqjav-aer shar-eu tsawrhaq, Miqyaer nae sarjax aertaq-euq lof-aer yaya-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer maeqnaeq laf-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kharkur-eu tsawrhaq, yawqghaq navluf mq khoertav-anr ya urler-eu maqngeur-a. Mq khoertav jawr-eu Miqyaer nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq deuq taef-aer ya urler mae. Miqyaer nuikhanr mrmawf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngar maeq-eu dawq heu Miqyaer-euq dawq nga lor. Ngaq-euq baoq-anr ghoe-awr maeq-eu tsov-eu nga lor laer tserpav geuf nya taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Miqyaer-aq, iqbax yaq-euq shardawq-anr maqnarhaq-ar. Aerkhawf, aqyawf-anr yawzeu baw-awr aqyawf-euq nuikhanr mr-eu deuq-euq shardawq-anr narhaq naeq-eu mae laer aer-eu mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq nuikhanr mrbyan, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr aqdui yanya ni nuima ghawqmanrni yataq mae. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Aryamq tiqkhaer larkhaeq jeur-eu nar, oe-eu laer ghaeluf-eu khoerghaq maqnyi naqni oekeuv taef-a. Aerkhawf, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq jan-eu baqdanae daef taef-a. Khoermirnae, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr jeqhu pov-awq. Yeqsur aqdui-anr daefmaeq naeqlaf ghaq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, ngar nuima tsaq-eu lof-aer mr-eu laer oe-euq maqngeur. Ngaq-anr bi oe-euq ghaq-euq nuima tsaqni mr-eu laer oe-euq ma laer aer-eu mae. Teumirnae, iqnan aqdui Kalizaq deuq aqsur ghaq maqkaq, yawqha nuima tsaq-eu jeq taef-aer maqmr ni, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr pov-awr yamr-euq mae. Miqyaer-euq mirkhanq khawr-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq pov-awq. Heu-aq, Kalizaq deuq yapov-eu uqdzan jeq pyeuf-eu mae. Kalizaq deuq-or, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrmawf-eu nuima anr-awq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu, aqcawq-anr cawba-eu, yawqha Miqyaer-anr siqnya-eu lof-aer, aqcawq khawf siqnya larni maeq-eu heujeq mae. Miqyaer-euq zaqkhav geuf-awr, nuima ghawrmawr keuv-eu lafkhoer yamr yashar-eu jeq pyeuf mae. Heu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae. Yawqha-euq daefzir yalawrnaeq peuq-eu mae. Teumirnae Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq maeqnan khar caw tae lar-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq-a. Yawqha-euq nuinoeq ya byaerdzae yaf-awr, yawqha-euq lafyaq baf-awr yalar mae laer aer-eu mae. Ngaq-anr gaq-awr ngaq dawqpae jawr, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu, daefluf-awr baqhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-awq, ngaq-euq kaqmae nae taq-awr nae jaceuq kawv, maqjir le coer-eu Miqyaer-euq guiqlanq. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer ir ngae khawf, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.